In my view, PKTT was established by the IMC under the leadership of the President, and therefore only the IMC could disestablish it. Mnumzana Bheki Cele uqalele ikomiti yesikhawu yeParlamente ukuba umphathisi wamapolisa onqunyanyisiweyo umnumzana Senzo Mchunu wawuphosa umhlola ngokuchitha iPKTT. That comrade of ours who is going to join us in the leadership, the top leadership, is Tony Yengeni. Lowa isakubanda ilungu eliphezulu lesigqeba se-ANC uTony Yengeni ubhengezwe njengosekela mongameli wesibini weqela le-MK Party. Sinamukele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Msontsonto. Lowa isakubanga umphathisi wamapolisa kweli umnumzana Bheki Cele uqalele ikomiti yesikhawu yeParlamente nephandu ungenelelo lwezopolitiko nezenzo ezigwenxa kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo yezobulungisa kweli ukuba umphathisi wamapolisa onqunyanyisiweyo umnumzana Senzo Mchunu wathabatha isigqibo esingesiso ngokuchitha iqela eliphanda iziganeko zokubulala ezoyamenene ezopolitiko KwaZulu-Natal PKTT ngamafutshane. Lokacele kwavakalise ukuba uyamazi uKate Matlala kwaye uqale ukwazana naye ngoDisemba wonyaka ophelileyo. This stability for me is not there. I don't know in other places, but councillors are still under guard. So which means while a lot of work has been done, but the mission has not been accomplished. Olo luluvo lwalowo ebesakubanga umphathiswa wamapolisa kweli umnumzana Bheki Cele noqalele ikomiti yesikhawu yeParlamente ukuba umphathiswa wamapolisa usekhefini umnumzana Senzo Mchunu wawuphosa umhlola ngokuchitha iPKTT. In my view, PKTT was established by the IMC under the leadership of the President, and therefore only the IMC could disestablish it. I have heard in these proceedings the submission that no IMC had been established under the 7th administration. I submit that this argument is incorrect. The IMC consists of ministries that form the multidisciplinary team, not the political incumbents, the ministers, who may change with each administration. Umnumzana Cele uthi wathi akuva izindaba zokuba iza kuchithwa iPKTT wacala kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba abadibanise yena kwakunye nomnumzana Mchunu ukuzama ukufumana isisombululo esingcono kodwa isicelo sakhe sabethwa ngoyaba. I think the 13th in Khayelitsha, I went to the President and said, Mr. President, can you pull us together with Minister Mchunu, maybe yourself or just two of us, to take one through on the matters. That was on January 8th? Yeah, but January 8th was on January 13th. Met with the President? It was on 13th, not 8th. And then there was no comfort in trying to have that communication. So, indeed, then we did not talk about the matter. Loka Cele unqinile ukuba uyamazi usomashishini ongundaba mlonyeni uKate Matlala kwaye uqale ukumazi ngoDisemba wonyaka ophelileyo. Firstly, he said he has met Minister Mchunu, him and Brian Makhosi, three of them. And they spoke about him because he's got money through the tender, him to fund his project of becoming either a president or deputy president. He didn't know. Myself, I didn't know which project was it. So that's that. But so just to be clear, so he's telling you that he met with Makhosi and with Minister Mchunu, yes. And it was about the funding of the project of becoming a president or a deputy president. Okay, this is Kate telling me why he wanted to meet me. But what puzzled him there, for him to want to meet me, he was told by the minister that we will work together so long we don't come close to Cele and Zuma.
Umnumzana Bheki Cele uvumile ukuba walala emzini kaKhet Matlala izihlandlo ezimbini. When he was saying that it would have been nice to sleep in a free accommodation, was he actually confirming that indeed he slept in Matlala's apartment? Yes, or I flat? did. Yes, I did. Okay. Yeah, I did twice. Ukanti usaqhuba nobungqina bakhe umnumzana Cele. Wayesakubala ilungu eliphezulu lesigqeba le-ANC uTony Yengeni ubhengezwe njengosekela mongameli wesibini wombutho e-MK namhlanje eThekwini. Mongameli walo mbutho umnumzana Jacob Zuma uthi uYengeni uza kumncedisa kakhulu kwiinkqubo zalo mbutho. Kusenjalo umnumzana Zuma uthi uza kufaka nemilomo namagqwetha akhe kwisigunyaziso sikarhulumente sokuba ahlawule imali eyi-28.9 million neyachithwa kwiindleko zenkundla kumatyala akhe. Ukubhengezwa kukaTony Yengeni njengosekela mongameli we-MK Party kuzana njengoko umongameli walombutho uJacob Zuma esithi lo mbutho uqinisa isikhokhelo sawo. Namhlanje lo mbutho uthe wabamba indibano nonondaba nalapho ubuzokuthi thaca inkqubo zalo mbutho. Lo kaZuma uthi uyatsha zintambo senxamele ukusebenza nalo kaYengeni. Here is a man who is going to be working with me in the leadership of this party. We come from very far. Ubudlelwane bukaZuma noYengeni bunembali yeteketeki kwaye uYengeni wayengomnye wabantu ababesoloko besigxeka isigqibo se-ANC sokumgxotha kulo mbutho lo kaZuma. Given the task and the growth of our organization, we want him now to concentrate mainly in parliament. Kwangaxeshanye lo kaYengeni uthi iinkokheli zangomso kufuneka ziqinisekise ukuba zisebenzela uluntu. This struggle for social and economic emancipation, led by MK and other black political organizations, is not about me or yourself, or anyone for that matter. It is about the heart and soul of the land of our ancestors. Ehlomla kumyalelo wenkundla wokuba abuyise i-28 million zingekapheli iintsuku ezingama-60 lo kaZuma uthi useza kudlana indlebe namagqwetha akhe ukushukuxa lenyewe. Umbutho we-Democratic Alliance eGauteng uthi uza kufaka nemilomo neminye imibutho ngelokugqugula amaqhinga okuguzula inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi esihlalweni sayo okuzana njengoko umkhuseli woluntu ethe wathi thaca ingxelo nethi lasekwa ngokungekho semthethweni ibutho lamagosa alwa ulwaphulo-mthetho kweli phondo nabizwa ngokuba ngamapanyaza. Izolo uPanyaza ude wagoba iphondo ebhengeza ukubhangiswa kweli butho lamapanyaza okwethutyana kwinkomfa nonondaba eGauteng. Inkokheli ye-DA eGauteng uSoli Msimanga utyhola ngelithi amagosa alwa ulwaphulo-mthetho nabizwa ngamapanyaza zange abelwe mali yokujongana neenkonzo zawo. The Mapanyaza. You would remember, I was ridiculed, or we were ridiculed when we then said, this is an illegal act. We then said, you cannot just make an announcement of the appointment of people that is going to cost billions of rands without having done, your proper assessments, making sure that, budgets are put in place, ensuring that you are able to then comply with the legal prerequisites of, putting this thing together. Kulandela ingxelo yomkhuseli woluntu yangoLwesithathu, uLesufi uye wabhengeza izolo ukuba uzawabhangisa la magosa. I-DA ithi uLesufi usebenzise imali eyabelwe imibutho engenzi nzuzo nemali eyabelwe isebe lezempilo ukusungula eliphulo lala magosa. This program never even had a budget when he made the announcement. He took money that was supposed to have gone towards the NGOs in social development, money that was supposed to have gone towards the Department of Health, and then made sure that this thing was actually then put together. Ingxelo yomkhuseli woluntu ithi nangona la magosa olwaphulo-mthetho asekwa ngonyaka ka-2023 awayesakuba ngumphathiswa wokhuseleko loluntu kwelaphondo, uFaith Mazibuko wenza isicelo kumphathiswa wezobulungisa sokuba la magosa amkelwe ngokusemthethweni njengamagosa oxolo. I-DA ilibeke latsola elokuba ayilikhabi iphulo likaLesufi lokusungula la magosa nto nje ifuna kulandelwe imithetho. The DA in Gauteng were not against those traffic wardens. In fact, we support them. We need force multipliers to ensure
that we enhance and improve safety for the residents of Gauteng. But unfortunately, I think this brand of Amapanyaza is now becoming an embarrassment. Ngethuba ethetha nonondaba izolo uLisufi uthe amagosa ayi-8,800 kula magosa aza kuqeqeshwa ukuba abe ngamagosa ezomthetho eRhawutini. I-DA ithi ifuna uLisufi alahle esikhundleni sakhe. Namhlanje abafundi bematriki kuzwelonke bachophele iphepha lesithathu lesingesi ukanti kulo nyaka ngabafundi abangaphezulu kwe-900,000 abachophele ezimviwo zokugqibela zalo nyaka kwaye lelona nani liphezulu ukususela ngonyaka ka-1996. Ibiyimincili novalo namhlanje njengoko abafundi bebanga le-10 bebeqalisa imviwo zabo bebhala iphepha lesithathu lesingesi kumaphondo ohlukeneyo kweli. Studying every day, making sure to always show up for your studies, and yeah, man, always preparing and making sure that everything goes according to plan according to your timetable. That's why I always tell people to have a study timetable. Ukanti eLimpopo abafundi bathi baye bajongana nemicelimngeni emininzi ngelixa belungiselela iimviwo zabo kodwa bazimisele ukudlula kobu bunzima baphumelele. The major one would be exhaustion. You know, it's like you deprive yourself from sleep. You know, so we live with you suffer now and enjoy later. Empuma Koloni abafundi bathi bazimisele ukuphucula inani lokuphumelela lonyaka ophelileyo lika 84.9%. My whole life depends on these examinations that I'm about to write. It's just a scary experience. We're definitely going for the 90 that the principal always tells us about. I mean, we're prepared with the best. We can do this. I know we can. Uqinisekisa ukuba abafundi bakulungele ukubhala kweemviwo zabo otishala bexhaswe lisebe lemfundo esisiseko baphumeze iphulo lenkxaso kwilinge lokuphucula izifundo ezithandwa kuba nzima ezifana ne-maths ne-science. I can say we support them holistically. We've got those extramural activities that we do outside the classroom. They help our learners to refresh, rewind, and then when you get back to class, then it's work. Kwiphondo laseMpumalanga uluntu luyabongozwa ukuba lungazibandakanyi kwizinto ezinokuthi ziphazamise ukubhala kwabafundi. Isupporti siyicelayo ukuthi noma ngabe kunenkinga yamanzi kumphakathi sicela ukuthi umphakathi ezukhuluma nomkhandlu kodwa kungahlukumezeki abantwana ekubhaleni kwabo. Ngiyathemba ukuthi sitawunqoba ngato tonke indlela and 100% siyamthembisa njengoba siyishabalala. Kuthathwe amanyathelo angqingqwa uqinisekisa ukuba abafundi abakopi. We are using a super scanner. The reason for this is to check that a candidate does not bring any digital device into the examination room, earbuds, cell phone. In fact, candidates aren't even allowed to wear wristwatches into the exam. That's how seriously we take the credibility and the integrity of this examination and the qualification that follows. Abafundi bathatha ilithuba banikezela ngamazwi enkuthazo kwabanye abafundi ababhalayo. You can use past question papers, review the work that you were given by your teachers, and focus more on the things that you feel like you lack on, especially if you know you'll be rewarded more marks on it. Imviwo zaqunjelwa ngomhla wama-27 kuNovemba. Bafundi abathandathu kwisikolo samabanga phezulu eMilnerton eKapa bafumene ibheyili yama-2,000 umtyholwa ngamnye ngelixa abanye abafundi ababini betyityimbiselewe umnwe. Abafundi bajongene netyala lokubetha ngenjongo zokwenzakalisa kwaye baza kuphinda bavele enkundleni ngomhla wama-20 kuJanuwari wonyaka ozayo, oku kukubanika ithuba lokuchophela iimviwo zabo. Abafundi besikolo saseMilnerton bavelile ngale ntsasa apha enkundleni yamatyala eKapa. Bakhululwe ngebheyili ye-R2,000 emnye. Kukho imiyalelo yengxengxwa ekhutshwe inkundla into yokubana bangaxhulumani okanye bazama udibana ne-complainants okanye namanqina. Uba babona i-complainant okanye balibona inqina funeka bahambele kude kulo bangathethi nothetha nalo. Bangaphindi baye esikolweni okanye bangene kwiyadi yesikolo. Enye into esiyayifumana into yobana i-Department ye-Education eWestern Cape isikhuphile umyalezo othi xa beyobhala bazawubhala kwenye indawo Northern Metro District, abazuyobhala esikolweni, kwafuneka bafundele endlini. Enye into esiyakwazi uyisetyhora zii-cellphones zabo kwakunye ne-pin numbers. So
ime njalo sawubuya ke ngomhla ka-20 January 2026 into ibanika ixesha enough ukwenzela uba bakwazi ustadisha babhale nee-exams. Sodolophu Masipala waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uzikhabile ingxelo zeziko lendaba iNews 24 zokuba esi sixeko sachitha ngokungafanelekanga imali ngaphaya kwe-700 million zerandi kwinkqubo yezigadla zamanzi kwinyaka-mali ka-2024 no-2025. Namhlanje uMoya unikezele ngeenkcukacha ezithe vetshe ngokusetyenziswa kwemali nebekelwe ezi zigadla zamanzi kulo masipala kwinkomfa nonondaba. Namhlanje isigqeba esiphezulu esilawula umasipala waseTshwane sizibhebhethile iingxelo ezipapashwe liziko lendaba iNews 24 zokuba lo masipala wachitha ngokungafanelekanga imali engange-777 million randi kwinkqubo yokuhanjiswa kwamanzi ngezigadla. The story that this administration in a space of 9 months spent 777 million rand is not correct. It is also important to note that the first budget upliftment for tanker operations in 2024-2025 was initiated before the new administration took office in October 2024. Usodolophu uGqirha Nasiphi Moya uthi imali echithiweyo kule nkqubo yokuhanjiswa kwamanzi ngezigadla kulo nyaka mali ka-2024 no-2025 yi-441 million. In 2024-2025, verified records from Group Finance confirm total amount paid to the tune of 621 million rand, which includes the 179 million rand in accruals from 2023-2024. Once these are excluded, the actual expenditure amounts to 441 million rand. Ukanti lo masipala uthi uzama unako ukulungisa ingxaki yamanzi kwesi sixeko kwaye oko kubangela ukuba abahlali banikwa amatanki logama kuzanywa isisombululo esisisigxina. We don't want to pretend as if we are going to do away with the water tankering for good. As we have indicated in the submission that we are doing a lot to make sure that we reduce or cap over-reliance on water tankering as a system for supplying water. Isixeko saseTshwane sele sineminyaka eliqela sijongene nengxaki yamanzi. Kakhulu ke Madikela nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kuthi esika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje masijongeni iMozulu siyesiphawule kaloku mbukele ekhaya ke iziganeko zamvanje kusukela ekuseni ngomso emini nangenjikala ngampela ke kuMzantsi Afrika uphela kucweke kamnandi nje emzontsundu kakhulu phaya kwelaphondo lase-Free State ngamandla kwincam yaloko Velkom umzekelo kwasekuseni phaya ngeshumi nje elikhatshwe sisihlanu bavala imini ngomso beyisonga futhi liphumile ilanga phaya ke ko-31 degrees ngokubanzi bethuna amaqondo akho aphansi ke naphezulu lokuqala nqa iphondo kuphaya kaloku ephondweni lasempuma koloni njengamandla kaloku mbukele ekhaya futhi ke ko-Burgersdorp yintshona ke leyo elaphondo futhi kwasekuseni phaya mafunja ngephabikwe ngo-13 degrees ibe ngu-30 ngomso xa bevala ke besonga usuku lwabo emva kwemini kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo lapha ye-Free State mpela futhi ke kumantla kwelaphondo njengapha ko-Sasolburg kwasekuseni kucwenge kamnandi phaya ngelashumi nje elinesithathu nako-Frankfurt kusekuhle nje iMozulu yonke emva kwemini yangomso kanti ke eze baphile kanje ephondweni lasentshona koloni ngamandla mbukele ekhaya pha kaloku kwimpuma futhi ke namazantsi welaphondo futhi eGeorge kwasekuseni pha kumyoli ngo-14 degrees okhatshwa ngamafu ithi ke kwakhona baleka iMozulu kwayiphondweni futhi ke elizinze phaya eNorthern Cape mpela pha kumantla welaphondo koKuruman kwasekuseni qaba ngamafu nje mpela phaya kaloku ngelashumi mbukeli elikhatshwa sisithandathu benjenje kwelaphondo futhi laphaya eNorthwest mpela pha kwintshona namazantsi walo Moruleng kwasekuseni futhi lelashumi nje elikhatshwa sisithandathu kuye kutshise ke kucwenge ngomso emva kwemini ngamashumi-3 nje abe nesibini kanti ke ithi iMozulu kwiphondo kaloku bukele ekhaya laseGauteng ngamandla pha kundlunkulu welaphondo Pretoria kwasekuseni kucwenge kamnandi ngo-12 degrees napha xa usehla koBonkenspruit kupholile ngesithoba kanti bukele ekhaya kaloku nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo mpela ke kumazantsi nentshona yelaphondo
Ephondo Tabazimbi kwasekuseni ko-12 degrees napha kwincam nombindi ePulukwane sisithoba ekuseni sehle njalo ngokubanzi ephondweni lasempumalanga ngamandla apha kumpuma ke lapho futhi esikhukhuza ekuseni ngo-19 degrees napha kombombela futhi kusecwe nkamandi noxa kutshisa emva kwemini ngomso ngama-30 abe nesibini bukele ekhaya mandiyivale ndisonge imozulu phaya kwaZulu Natal impela ke kumantla nentshona elaphondo ngalo mafe Newcastle ekuseni ngo-11 degrees napha ko-Vryheid kusabanda sethini mna ndikuthanda kenga jale miyoli kamnandi mawethu.